Senge. Onanko. Nate tutora kwana nae. Ito kwa no. Ya no tutora kwana nae. To idea ni na bwate. Okwana bwa. Anko gaki asinge nchondo chena na bota benga mwana onda manya matukonsi. Gamwa onde goni. Ono njebuna kwa usete mwezi kwa mintoka kamureta mwa na inche boni kana benga na rule chera na chira na minyire mwa bana benga bono mwa onde bono na bona bwate plan yanko ubole mu buli bwaito asama tukali kwarale miroro chinse akachiri kwara bekiro na bona ari ku request yani na ari ku request ina ninyore ubule mu okay gora aruse chinsi yao egere na inche na mwese kominto na ni entrenie nyombo na mabati no le 20 ga egere nyombe iyo tomenyo asinge nchonche boni kana no muntu monene tintage tikobera yani na benga nga obosuku mborokera nkobera mwa chikoni ono anko akit na kuigure no maito mwana mwana sukuru ni maito Umazenja kwa masomo. Umaize basa ngutumika. Asali nkona kulimalia, chinsa kiri mbegetalia na benga ngana likumwana oli ali gusira. Mwana oli muire sukuru, umugondo no chibe chikurwa. Umwana muise kuno mwete gasi yaye wikanya wala marasi masuli na hendaga ende sukuru. Wate abanga bono ngakikwarengera wala bantu bagatebiri usina bokengo bwasoire go muroji na tinkorte kasi endoro atali bantango ne lintaite trosi jaboni kana biro monto monne tenduma edo monto monole taite kwa gacha mwane yani na benga minto kwa gacha ba kuibuda lechinga kinganya kugenda shira ngobono asiga kiena rulechera taite ndro mochuri tunenje na bekira enyomboro nje na mwana ominto singe nintu tigarite bono no maidera abura nyora ngande ko watamete na ngujuru kuyiwa kegera bona umwana oyo mino ahekara abera chikoni alia lakini gokoranga tu wisaneka no mwana momorole lakini kara abera chikoni ali tindarora na maego senga kina bara oranyona ndabasigara bagoja gukuya kegera kine kiongeraera ngento kene gya kabere umwana umino bona gane sukuru ari tinda arenga limyaka na kobera mugunda na bera be 5 6 iga asinginjo yo kubeka umwana olibia asome mangana yugonte bya yu numutagete ko gen ayimpa dae uchimi kwangu kwana iga karama myaka ya 2 3 igo jimoino toranga ki ayekara tulia mumura urumwango bono tagete irangora inche bono inche iso nda inche ngopanga nuwe ngopange lakini yo utatuwe panga eti tayari karantiga esukuru nina ni ndagra mokolia nina nini ayakara irangora na ndoro to base kumbarura iga tiga emugondo turi kuchyo utikanda chinshaka chiri abantu bali bakora acha babutora chibesya cyo mwana ugire sukuru mwaragera ahebona kara iranga tuli sapoli sawa ayo mungina barongo ngakibwa mbuya mona bono nakira mutatu ke barasa iga ya nakore barasa na yankora gutoke barasa butambe gikiaba umaite nana ko mocha barasa kina kene wakwanira umugambi lakini bono korugoro korumuisondi mubirone tori biyego tikubali nyarete makubale nyomba bono nakikiagera ntatoka ncho mutangani goika babona buno tandora manyana ari ngino muchana na bana ari iri sana na ranga toyo inakuminga kibano ngakikare kabire yiga bono rinde nchige nteke nataka gote mina kibana mangana ari asenga na kibano kayayikire senge maite senge tabona itiko beranga bali senge nabone tasoke ko rugali abangwe
na bwene ratara cha no nyamwara arabere rororo egero burubu mugakori burara iranasi abere mwana bono mwana ngajya ko baranje no mukoli gasi bwe serikali njera mukoli gasi bwe serikali na kibono senga goja mwana na ndibono senga ujire sobo kazinzo abaija mwabo mwaisamoke na nyina moke mwaisamoke tinda kana lakini ubururu bwango yaye buri iguru matuka yonsi pia myake yonsi abalire chera na bwenere tarenge kuri asara abera nje na mwandaliete ngango monyora narenge ngango charenge bwango iguru tiga iche no nyamwa ya kore mabo abera mabo kasara kali ara abera ororo tumubange igeriga manyete ono mwana utawene tyuko okurutana nwe kabire iyo asarule tayale oetera mangana makongu mpaka obundisirwe ngana kyagwe ntakomenya nabantu koja kubwato kwane serikali ngubwato kirungu twareta byingiya ande kane gutwareta byingi myaka etana berere maria nonyene ro monyene ororire nga ngonyo korete kende dodi na machete ande bano ochenjire tabia njete kana ngo tabanike bwangu iga umate mnabona akire umate mbana ro mwana mumuragali buri mubaba mburo wano buri mubaba ko buri galia pono maite nata kere nere acha kenere kwagacha mwabo agache mwaye naende nera twale nyumba yaye mwaye nere pange naende bona karo akugenda kuchugwe panga tagwe panga bweka ni mugo cha koraki nabo muranyere mukururi bati kusemuru nonye nemete na nemesumali basi nekenyona kemokonye egera umwana unera nera bumuntu pone ndona buri baye bona mbayo bona muchuyi bona gogusirego numumura karo nabaisike baro umaito mugambi tigango tebiga no chaka kongeresaga togocha kugambira mugako tari koigwa anya mukari koigwa na nere njeti ngomanya kora yabana ekia kwanire okanire mugako lito gocha komubetereria onyo tabwati ya kia magega onye mutwere mutukiria kwana na kigeye koba tigango tebiga bana inde mbura numungi naye koro mungi na bonchuru aya numanyete umugako ubuyamano kubwanje kubwano ndi bwensi egento bono bwene tokole nike numanyete gosikara kendo sinyakaro kwaro asiri ndagera buyiga aragire mu karanse buya ebintu mbiru gukwana onchuru arayo bwena ndategerere dali byonsi pi akote abanga tibiri byamana ekero gukwana muchire ngora mutebiga umugaka ira nanse obule mubuli mnabona bule kabiri liga mbora tali numero tali jinsi akakali na etakali kanyanga ego kubumbu jamna chire buyega pono manye tumugondoria oja koyera na muri omwana uri asoe kwabo asoe ko kole bintu bya yaro bono tigaira nense tebi mwakulira nense arabera gali murali yase nyumba galia mwana uri arabera galia tumupange kero twamupangire ilinda manya koraki ilinda manya ko amanya gocha ko swaso mugondo yobo utatige egento kobona tumanye nkeriga omwana nande njera te yago cha koirana achaka kobana ndo mube tulo into abagambi tago cha kobona mu asengejo ndilube mna lirikire mpaka tobe tokumurigiria mna bwakia mna bwaira chingendo chena kirigento tago cha kotwara nande buchinga bonde bonsi buliako de usikende yonsi pano mugambi tigango tabi yanya ndende masengonya ebinde ntige ayagenda kwana nere kenda kwa numugako aya ikabia buya mono ore mugo kurema tugete jinsi yako no bwao obule muno bwa murominto no bwao bwa murominto yes or no no bwa murominto na bongo bwa ne keno bwa no bwaito nda decide bole mugo tolema urochingi lako yanko abogoto site tindema lakini na inu na gotenanje ngakane chibesa na tumire kosomi umwana oyo chumuna umwana mwize kumire no ngakane. So what is your intentions? My intention igere
umwana yasome naye uraira ngora ngupange muna isomoke nkorobere kyo banda kwa kidimbo ati intention yende mbe koraiga asengeje nacha ko request pole muvoli mwana mwana matali saidi elia mate utiga se mbera ya mamire saidi elia mate ndagito inoke sanga tete kwa gacha sanga muntu nakara ko soana na toji kogenda bia tagerera amangana ngo gote pati why because nanje ningo tagereta amaya lakini njiro kogenda tego cha kobangiya why njiro kogenda no chenje somoke njiro ugocha bwangu nga muntu naka egento nkero parala tosira nombo niga tengo tebinga is our property ndio lakini kingo sira ai bado bole mono bwaito bado why because bole bwaito nubo bole bwaito anko bwate bado mwana mino gwikasome naye gwikandore seriousness no nyare ko rende bintu miriko tugugo muno kagerta bintu miriko tugugo muntu nakare kora kanota to ko ni buri mai to enjero ko kwana nje njerende ere ngawe tani wewe senga chitimbo atimo mo chando na buri mo bwino lakini muntu nakaruta ota ko na buri umata yera bongo somali anko tiago tumeka mwise ko minta so ko soma usiki mwise ko minta ngo somali ngo musomiori nae kero ko kutakumbori swere no ntakire nkubolinga no maitenga nintakirenga gachi no maito buri mugwa buri bane nintokire tobeke kendo ikina liswa ningo kubori ekero kwa musomire miake saba menyete chera no ragwe abuna ebese yabantu abori geti bare ko cha pare gucha bagwakana ebese inga senero yara gutumika misiko minto soma the same thing yako ntabinga tinga gache nyumba na ndi no buri muboito why mbiyo gote abasenge agene yango tebianko ano mwana irangwara nchemwa omenyete nanjire nane no ekirigento nchina bongo sana sana nse because ikero kine kiao but inga bure monga gati go ikwaga ajira kini mwana uri kara kuri school chibesa no kurusiali mwana wande school na mugore cyanga kimuno cyamese tebyiga naye irangora nkubange muri mumburi gukiande lakini nyoro kubwate birengereri binde n'abantu bayisikongu okorego niyo agaje sore muri muri kone tegerera nkani yanku yanente tengo tebe na muskanyi egenteke mengo tebe litukondiri ndabase kutegerere birengereri byo gonte bingantiga n'imyaka ebere nade ngwaito no ebere tato aya to pado aje kemdo yani karanste bakana gacha ne chingo wasibire bintu elisari kiyoko nono jina lisukoli swali kingo kobori ayenga skode tokole yani nyimo Kenya irabu nando stay anda gwoke bakunku kokoragera ngyo korosera kokoragera kwasa nyirabu no mete nayo agerete mintanta komento bukin bono ko tokoragera minu go tokoraga stay ko ngera neliga simoka raisibie bintu nemdo wasibire nchewe no kwanira na yangu kwana azeti kokoragasi ngoli gasi asiki igo tokoragera gukora igasi gasi yauneli igasi yane nere itinde ndadi chingo nasibi bintu natige bikego byatigale bichafu torasibi nisibi asiki no neris kono je bunarire askingo se bilikoro kona ero bento ko baruno moiseke sare kitao chaka kongera neli buno tegiteigo nkiore bona chaka kongera nali kwa sante itata no metenchirara wite bo bisana Gosese urtomete mino naki amadara wa yonsi kwase ute mogere tabakenda gira tini komenta igona kyo ta korega bona tundo korega sinali tiko nyaro korega sina biara ojo no nyaro korega sini biari korega baba nere kubigite giga nere kundage nere ukorage mambi yangi ombo kibuya
turumu abandi turumino Chakonya kuongerera ligaki mukenda gwake bakukumi. na gote yangi ombo kibia turumino Nyasaye na atororekanire Nyakuongerera libuno igwete nyimoke. kede ngeyora akore no igwete no tomete mina de kene ngeyora akore Maya kwa bire too much. Chakonya kuongerera libate binto sibi. ayena aguse tuko karagasi ote toko rukire gasi Wote kora minto le bono. bona sinjo mete minongo rikire gasi Bono. umori kuna beire Pero mwenye mwabane na kyote ketote tabanyele bakore gasi so kore gasi kirolo mwabane. egasi atoko konya Aba changa muka kore gasi chera tingwe to kora gasi. Kero yiwe to kora nko imukande nko. ani na letengo korande ngibono ndachengore Tigaba konya ko complain. Wa kore. lakini ya yambubo ko nae kwa kore gasi kone gasi ano yokoragera yoka Minto bono go question nyaira. bono no neba mino tubandi gukora gasi aye gasi ya no gwikaransura mbara magoro chinchara guchiga ikatute gukora kende taibo abandi nindu chibunda taibo Kwano kore kokoro sibi bintebi. bwana ngoro uste nasibye bintu Ndigo sibi. abusa lisikeli Ni kwa busaba bati agonchanda nyaira by the way. aibono kana yora soke no bari buno mukungu Kuko nyoma ringi. Mugaka. Munga. Skali nja isaine buye barakini. Tale mareka nakonye. Mbiyere. Bono. Ngana nere nagani ndara kobori. Ngana kinende. Mugaka bono ngachiwa akora mangana ali asenge. Mangana asenge no kombori. Nomanyete munanyigwete kwa kombori ngana linga ona na asenge kombori. Umanyete omugaka tiango tebiga. Nachire korengere liengane. Naro liengango chakogerere. No komenyo kotomenyete ga igatori buyaiga. Ngane yasenge ngogerere to nyore mechando nkaga. Bona yoro chora seli senge kurunkaga igagende. No mugondo liobo noro totegemete. Chinsi age chiri tobegete galia. Dikere lingu antebi chusi manyana chitoko oni twagura kende. No ene skali ye omugondo abasenge tokolima. To ni chinsi aga twanyora. Obo sigo tonda no tokorusi. Chusi ngu antebi ga chinsi age chibono chigo chikoba. Igogo chakoni. Nenchongo nyaka besa kunto mere mama nera gure skali. Nande gento kende ngo gotebineki. Omugondo uri asoto konyire na satambi. Utari kura mutiga berega. Manyoko genda ngo chari kudayo omugondo ye. Omugondo uri kwari utiga senga bera. Uroche ke muntu bweka omwaka no bwo moisale. Ngokora ari 12. Ke muntu no manyete tari ko yukira asime. Tagocha konyora giredi kia arachere university ya serikali ya Mokonye. Aya gwete. Ke muntu ga yani tari ko igupi ogokora omugondo no arocha kotokonya tomoire college. Ke kogera goika tutumike chivesti nyinga gosomeri ke muntu. Aigure. Sama to conspirero wa kwane point ndero na igure. Point rero konya ngoro bongo bwomburi bia kire na igure bwa kone. Oh no. Ya maana ali no. Lakini umwana uri umanyete munaitete mu muruminto. Nonke nyuro nkari komorabia. Negento kende kelinga ekigusi muntu gaitiro muntu manyinga ngo cyara akora asera. Urumanyete bona bwate obobe bwaye bwa manyingari. Manyete bona nabo manyingari atari ko moibaga. Akini rende ngura gwatebire na igure. Na igura mangana nkwara ko yantigera ndanya takuna. Kegara ni mangana na mana tari mangana ari raisi na marito. Na kikiagera na rentire ngane iyo. Oyerengererie. Rengererie omugondo senge no roto konyata. Igake sabu no mugaka bwinka. Na igure mangana ina nyagure yantigere nyarengereri ngora abatari raisi. Kini rende kwa rengereri kegara to omwana kamuntu nara na igure konyarengereri inde ko kwanira ichibo.
Wate sengo inga yale. Senge. Tinkomorora getiro urari osengo. Mondora bona ajiche. Mangana yure ntora gosento tokore. Mondangere mondora bwango. Sawa.